miishɛɛ, nyɛhaa wɔnyɛɔ jogbaŋŋ. Gamɛi, afi eshɛ, afi eshɛ, nyɛhaa wɔnyɛɔ jogbaŋŋ. Abɛ mami ni fɔ lɛ atsɛɔ lɛ Akufo Nyamɛli. Ni papa jɛ Kpo, ni Apiawe. Ni mami nɛɛ jɛ Amatsɛ we ni amɛyɛ Ga. Wɔ anɔkwale, kɛtsɛ afi lɛ, kɛ nyɛmimɛi nɛɛ wɔbahoɔ wɔnyɛmɛi awe nii nɛɛ. Shi mitsɛ sɛɛ ji Kpo, ni minyɛ sɛɛ ji biɛ, onyɛ sɛɛ ni wɔ. Yɛ Amatsɛ we, yɛ Plama nɛɛ nɔ shia nɛɛ. Wɔsane lɛ fioo. Afi. Kɛ eshɛ afi lɛ wɔfeɔ kɛha kusum ko ni lɛ hu wɔle akɛ eka shi. Shi jeee wɔ nii ni aja. Wɔbana lɛ wɔ ko ni aja. Wɔtsɛɔ lɛ niyenii ko kɛkɛ ni wɔmiifee. Kɛkɛ ni shi ajɔ ni mɛi lɛ akwɛ. Be no mli wɔkɛhiɛ nii. Nyɛkɛba ni na wɔ nii. Gbe naa. Wɔkpiti eko akɛya. Wɔniimɛi ajɛ yɛ Tafo. Akɛ eko yakpɔtɔ eshwã. Kɛ ashwã, nɔ ni baashwã, mɔ fɛɛ mɔ ni otee eko baaye. Shi ejɔ mlɛ kwɛ. Kɛkɛ jɔɔmɔ eba, wala ni na. Kɛ afi lɛ lɔgɔ, eba eko. Wɔ ni wɔle lɛ nɛ. Mimami ji Ogoo. Mimami nitsumɔ nɛɛ kɛshɛ afi lɛ. Kɛshɛ afi lɛ, amɛbaho. Kɛ Akufo Nyamɛli. Eshɛ afi lɛ ko nɔ ni mikɛ mami ba. Ni mami batsɛ mi. Ni etsɛ Auntie Ede. Auntie Ede jɛ Kpo. Ni miyoo hu ekɛɛ wɔ akɛ Auntie Ede, nitsumɔ nɛɛ, miitu miwo okɛ dɛŋ, miitu ni wɔye dɛŋ. Ni wɔyeɔ nɛɛ, ekolɛ kɛ mitee shia, mibaaa dɔŋŋ. Wɔnitsumɔ nɛɛ, mitu miha nyɛ. Anɔkwale kɛshɛ daa afi lɛ, wɔbahoɔ. Wɔbahoɔ nii nɛɛ. Wɔ ŋmɛnɛ wɔho akɛ miya Plama nɔ. Ni mibeji ajɛ yɛ Tafo. Akpiti ashwã. Koni wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Ni daa afi lɛ, ni wɔtsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Wɔmiiwie mɔ fioo. Ni yɔɔ nɛɛ, nitsumɔ ni wɔhiɛ nɛɛ. Afi lɛ nɔ yɛ. Afi etee bɛ eba ni na. Atsɛɔ mi Amɛle, mijɛ Amatsɛ we. Kɛ eshɛ daa afi lɛ, wɔhoɔ kpekple. Ni Yehowa ha ni afi lɛ tee sɛɛ eba ni na wɔ ekoŋŋ. No wɔsaa wɔba, wɔbaho afi nɛɛ nii ekoŋŋ. No wɔji oblayei ni bianɛ, wɔbawa yei amɛ yɛ. Yei biɛ bianɛ amɛmiigbɔjɔ. Wɔ oblayei yɛ. Wɔ oblayei bianɛ wɔmiiba. No wɔmiiba ni amɛtsara wɔnaji. Ni be ni ahoɔ, kɛ eshɛ afi, ni be ni afeɔ, wɔmiikpɛtɛ amɛhe, ni amɛtsɔɔ wɔ fioo, fioo, fioo. Kɛyashi be ni wɔnine yafi shi yɛ mli, ni wɔbaale feemɔ. No ji nɔ ni wɔfeɔ bianɛ, ni wɔwa yei amɛ ni amɛtsɔɔ wɔ bianɛ. No bɛ afi lɛ nɔ ee. Wɔmiida Yehowa shi, akɛ eha ni afi etee bɛ eba ni na wɔ. Wɔmiida lɛ shi. Bɛ afi, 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 afi. Tswa, ni omanye aba. Naa, no akɛ jɔɔ nɔ bianɛ. Wɔnyɛ, ni wɔbaaya nɛɛ, nyɛnyɛ wɔyi. Naa, afi ja tswa nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni baaye egu, ena wala ee, ena jɔɔmɔ, shika ee, shika kɛ wala ee, wala fee wɔnɔ. Afi aya ni eba ni na wɔ ee, wɔye gbo, wɔye gbo, naa, alɔnte ni gbo akafo wɔteŋ. Wɔsɔŋŋ ni ee, wɔsɔŋŋ ni. Tswa, omanye afee wɔnɔ. Bas. Ni ma wɔtswa picture ni wɔ, agbɛnɛ wɔkɛje. Chale, youth, nyɛba, nyɛba. Drivers, mɔ ni nyɛ abu kan. Car, already. Abusua. Nyɛba, nyɛba, wɔshɛ mfoniri wɔya. Fast, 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 fast. Uncle Alex, Alex, alo, bro, bro. Nyɛba, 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 nyɛba. Okay, ready. Ama ŋmɛnɛ ni lɛ wɔbɛ yitso. Feemɔ, feemɔ yɛ. Nɛkɛ ko etsɔ shi biɛ. Ni tsɔ shi spoon ni. Kɛ kwa so. Ama ŋmɛnɛ ni lɛ wɔbɛ yitso. Feemɔ, feemɔ yɛ. Kɛ kwa so. Abɛ ye, bɛ ye, ni afi nɛɛ ba. Ekɛɛ Dada Buku eya wɔ bo. Sene ko pɔn eya wɔ bo. Ekɛɛ tswa bo kɔti abo. Tswa bo kɔti abo. Dada Buku eya wɔ bo. Agoo, jɛmɛ kɛ nyɛmɛi. Jɛmɛ kɛ nyɛmɛi. Nyɛmɛi kɛ naamɛi. Mɛni ashi mɛi, mɛni ashi. Nyɛmɛi, naamɛi. Jɛmɛ fɛɛ, nyɛmɛi, jɛmɛ, jɛmɛ. Last year, wɔya, kɛ wɔya sɛɛ, biɛ wɔtsɔ. Shi last year, wɔtsɔ nɔ kɛ gbɛ. Afi lɛ, wɔta kɛ wɔ, wɔbadamɔ shi. Beni wɔtsɛmɛi tsɔ kɛya sɛɛ. Kɛ wɔkutu, wɔtsɔ. Wɔtsɛmɛi fɛɛ, nyɛfɛɛ bago, wɔnyɛ nyɛ, wɔnyɛ, nyɛkɛ wɔya. Wɔkatɔ mɔ ko. Kɛ wɔtɔ wɔsɛɛ, wɔkasɛɛ mɔ ko. Tswa, omanye afi wɔ. Tashi, tashi, tashi. Yɛ da. Yɛ da. Babi. Asere manye. Kɛ etsɛ, kɛ sɛi wulu ni yɔɔ shia nɛɛ fɛɛ. Akɛ wɔkɛ ni wɔba manye. Ni je nɔ. Wɔfɛɛ wɔle loo ni wɔtsu. Biɛ shɛ. Kulɛ tsɛ lɛ tsɛ kulɛ biɛ fɛɛ. Ni ŋmɛnɛ Hɔɔ nɛɛ, fɛɛ mɔ ko kɛ shia. Shia shɔŋŋ ma ko gbogbo. Biɛ daa afi lɛ, wɔbaa biɛ. Biɛ ji shia lɛ ntsɛ. Yoo, biɛ shɛ. Manye naa bɔ ko sika futu the first. Ama Atsɛ We fɛɛ manye. Ekɛɛ lɛɛlɛŋ, ebafata weku yitso lɛ. Ni esa afi enyɔ nɛɛ. Wɔbashwa, wɔkɛ lɛ baye, wɔkɛ lɛ baye, wɔkɛ lɛ baye, wɔkɛ lɛ. Afi nɛɛ hu ni ŋgɔ ya wɔ wala, aloo ofe, okpeleje ya wɔ wala. Ekɛɛ sɛɛ kɛ nane baawa oshia mli eko, ni ekɛ lɛ atsa kusum nɔ. Lɛɛ, jɛmɛ kɛ nyɛmɛi. Bɔ ni otsa mi yɛ. Ŋgbɛ wɔ kusum ni. Ofee tɛ nɔ sɛɛ sɛɛ do. Sɛi wulu lɛ. Akɛ lɛɛlɛŋ kusum egbo, afite kusum. Ajie kusum yɛ. Ajie eko yɛ, shi tsa tsa. Lɔ shia, aloo ni atsɔ bafo. Kɛ yɛ edã, elamle, kɛ edã ni ebafi kusum yɛ biɛ. Lɛ tuma ko kɛ kwa bɔ yɛ kwa mani yɔ. Te okɔ lɛ. Te okɔ lɛ tɛŋŋ. Onipa, nipa, aya, aya, ko, efe nipa, efe nipa, shiba, shiba, aba, keke, ba. Omedro, sika futuru. Anagba na te, ko kpɔtɔ. Asa. Ma kpɔtɔ da. Do àwọn kpɔtɔ. Wa ni wɔto nyɛsɛɛ mɔ, ni wa ŋa yoo mɔ. Yoo, na kpɔtɔ ni nyɛ, mi ni sɛ. Kpɔtɔ mu ni enu ni aye ni enu. Ata ni enu na tsu ya lɛ. Bo do ni sa. Bo do ni sa. Bo do ni, ni, wa sa. Lo, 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 lo. Ni lo bɛ. Agbe wo wo nu sɔ. Ni wɔya nɔ he, jɛ mli mai. Nyɛmɛi sisi ajabɔ, nyɛmɛi sisi ajabɔ, ni obi, nyɛ fɛɛ nyɛbaa daa nɛɛ koni kɛ jɔɔmɔ jɔ ajɔɔ. Afi ko mɔ, wɔbaaye koni kɛ jɔɔmɔ jɔ ajɔɔ. Tsɔɔmɔ, wɔbaaye koni kɛ jɔɔmɔ jɔ ajɔɔ wɔ. Wɔbaaye koni kɛ jɔɔmɔ jɔ ajɔɔ wɔ. Akɔmɔ ko bi ko gbɔ bi, jɛ ba gbɔ bi. Wɔbaaye daa nɛɛ koni kɛ jɔɔmɔ jɔ ajɔɔ. Naa Eboso ko, koji shɔtɔ, wɔbaaye koni kɛ jɔɔmɔ jɔ ajɔɔ wɔ. Naa Kɔle Aboyo. Wɔbaaye koni kɛ jɔɔmɔ jɔ ajɔɔ wɔ. Ntsɛ Saku, wɔbaaye koni kɛ jɔɔmɔ jɔ ajɔɔ wɔ. Lamle, kɛ Lanka, nyɛ shia ni. Daa, wɔbaaye, wɔbaakpɔtɔ wɔshia. Wɔbaaye, wɔsɛɛ, wɔbaaye koni. Wɔshi wɔsɛɛ. Wɔshi wɔsɛɛ. Wɔnyɛmi nuu, ni ji Ajinkɛlɛ. Wɔsɛɛ afi lɛ, ebaado shi yɛ biɛ. Wɔtu nitsumɔ afi nɛɛ lɛ, jeee lɛ, ni mafee dã. Agbɛnɛ kɛ mifee gbɛ naa. Ekɛ nuu we. Wɔjaje nɔ biɛ nɔ. Wɔnyɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ biɛ, nuu lɛ nuu ji. Wɔsɛɛ afi, wɔshi wɔsɛɛ waa. Ni nuu naa biɛ. Wɔbaashi nɔ, wɔsɛɛ afi, wɔfɛɛ wɔbaashi nɔ. Ekɛ nɔ fɛɛ nɔ efee omanye. Wɔnyɛmɛi ni yɔɔ biɛ. Nyɛ fɛɛ nyɛbaaye koni. Ajinyada, nyɛ fɛɛ nyɛbaaye koni. Wɔtsɛ mɔ ko, wɔshi mɔ ko. Afi ade ba, ade ba. Dade, dade, okosa, dade. Oku ade, nuumo oku ade. Bo ebi, wɔbaaye koni. Afi ade ba, ade ba. Yao, yao, yao. Nyɛkwɛa nyɛ, nuumo nsua ni nyɛkwɛa nyɛ. Nyɛkwɛa nyɛ. Boss. Yoo, wɔjako T-shirt. Wɔna mɔ ko wo T-shirt ahɔɔ 1 million. Ibɛ shika yɔɔ kɔlɔ mli. Ifi afi nɔ. Mɛni wa mɛ. Asale, asale, asale omo. Oku asale omo. Distance, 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 distance. Wɔkɛ nu ashwie shi. Asawa, asawa. Akɛ wɔkpa nyɛ gbɛ tsɛ. Atsɛ adɔ agbɛnɛ naa, kɛkɛ afi lɛ, afi lɛ, enɛ ole ni mɔ, mɔ tɔ shɛ ni na nɛ. Ni wɔfo yi, wɔfo yi. Wɔfo yi ba kɛ, akɛ ta, amɛbaye. Ɛlɛ, nyɛtsɛ, nyɛtsɛ mɔ. Wɔda nyɛ fɛɛ shi. Wɔfɛɛ nɛ, kɔ nɛ wɔnyɛ lɛ fɔ ko. Akɛ kusum ko ɛ. Wɔkane, biɛ, afi etee, eba nina wɔ. Kɛ wɔfɛɛ wɔna lɛ. Wɔta nyɛ bɔ shi. Akɛ nyɛkɛ nyɛba shi kɛ nyɛ. Ɔ, be nɛ. Wɔmɛ nya sɔ tɔ ni kɛ nyɛfɛɛ aje shi. Tsakɛ, mɛi ko yɛ ko ya wɔ. Nuumo kɛ wɔ bɛ aje shi. Ko na kɔtɔ na kɛ fa ko ni. Kɛ nyɛfa na ko nyɛmanye. Ofainɛ bɛ. Nuumo yɛ nyɛmanye. Bɛ nyɛ anyɛ ko. Mɔ ɛ, nifeemɔ ɛ ada yi. Bɔ ni ele akɛ wɔbaato lɛ, eyaje lɛ nakai. Eyɛ shia wuji komɛi ni esa ni wɔkɛ lɛ. Ŋmɛnɛ afee ekomɛi klɛŋklɛŋ. Afee wɔkɛ lɛ akɔte. Dani wɔtsi mli Asɛrɛ ni ji, Asɛrɛ Jaasetsɛ. Wɔfɛɛ kɛ nyɛna wɔfee kusum ɛ ni. Naa Abɔkɔ Stafi. Ekɛ nyɛ baye gbɛ. Akɛ afi ni ekɛ nyɛ baa oshia, ekɛ kan, ekɛ nyɛ. Nyɛmɛi ji abakpe. Kɛ ani yeli yɛ. Yoo, fɛɛ wɔbaashɛ biɛ oo. Yoo, nyɛ, wɔkɔ shi. Special dan. Ekɛta bo tsi kɛba. Shi ko ekɛtɔ lɛ nu. Shi na manyɛ wɔ. Ekɛto. Ekɛto. Na kɛba, ne kɛba kan lɛ. Ɔ, bɛ fa nɛ. No, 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 no. Eyɛ daa ni Tɔkɔbɛ oo, ni ji Gɔfo daa Tɔkɔbɛ. Nɛkɛ manyɛ, ayɛ ko kɛ ebi ɛ ni. nyɛmimɛi fɛɛ kome kɛ. Nyɛfɔ tso. Wɔsɔle. Wɔkɛ ma wɔ Nuŋtsɔ ni. Wɔkɛ wɔnii, wɔnaa, ni, ni, kɛ shi maŋtsɛ. Amen. Wɔsɔle, wɔsɔle, wɔsɔle. Yehowa Nyɔŋmɔ, tsɔne nɛɛ wɔkɔ shi wala nɔ. Amen. Wɔyɔɔ nɛkɛ gbijurɔ nɛɛ, oha wɔmaŋtsɛmɛi kɛ wɔmaŋnyɛmɛi kɛ jaase kɛ weku nukpai efã mli ni kɛba wɔ. Wɔkɛ shidaa aha onɔ. Wɔtswa mli wɔwo odɛŋ. Kɔ okata amɛhe. Amɛnyɛ ni amɛya amɛmaŋtsɛ. Wɔsɔlemɔ ji akɛ, Yehowa, amen. Ni ofata, amen. Ni kposhi Yehowa, oto oha amɛ. Ani oha amɛ, amen. Kpafee kpaa, ani ebashwie amɛ. Yɛ Yesu Kristo gbɛi amli. Yehowa, fɔ amɛ yafaba. Jiemɔ amɛ kɛ yɛ fɔŋ fɛɛ. Yiŋtoo fɔŋ fɛɛ ni mɔ ko yɔɔ yɛ amli, kaaha eba mli. Shi moŋ lɛ, ani nɔyaa aba. Bianɛ be ni amɛyɔɔ, ni amɛkɛ amɛhiɛ fɔɔ nɔ, ni amɛle akɛ bo pɛ obaaye obua amɛ nɛɛ, nɔyaa aba. Nɔ fɛɛ nɔ ni amɛfeɔ, eye omanye kɛ ogbɛi. Alɔnte diŋ ko akabafɔ. Afi be nɔ nɛɛ, wɔna amɛ nɛkɛ nɔ, ni wɔkɛ gbijurɔ, ni wɔkɛ miishɛɛ aye nɛkɛ diŋ. Wɔkɛ oshiwala dɔŋŋ. Yɛ Yesu Kristo gbɛi amli. Amen. Wɔje tsɛ mɔ ko. Shi akɛ mɔ ko nyɛ kɛ tsu ja fɛɛ nyɔ nyɛ. Wɔta nyɛ shi. Ataa ŋmaa, ataa ŋmaa. Nɔ ko fɛɛ mɔ wula bafee nɛkɛ kwraa po. Wɔfɔ̃ nɔ, wɔtsɛ nyɛ. Nɔ ko wɔsɛɛ fee nɛkɛ kwraa po. Shi kɛ ale nɔ, ale nɔ ni ŋmɛnɛ otsi lɛ, mɔ nyɔ na ɖeka fioo lɛ. Wɔya Kotoku. Wa Nuŋua yaye Hɔmɔwɔ yɛ jɛmɛ. Wɔkɛ afɔ nine. Etsɛ nyɛ, tɔ bɔ nyɛ wa nɛ, nyɛwo esɔle, naa akɛ lɛɛlɛŋ. Ejabi bu, ejabi tiasi. Naa mina akɛ lɛɛlɛŋ, Kotoku wɔdɔŋ mli. Shi naa kɛ falɛ ni. Wɔkpa nyɛ fai. Nyɛwo esɔle Kotoku. Wɔkpa nyɛ fai. Ekɛ da nyɛ shi. Ekɛ da nyɛ shi. Shi kɛ tsɔ naa lɛ ŋwɛi. Kɛ tsɔ naa lɛ ŋwɛi. Kɛ tsɔ naa lɛ ŋwɛi. Bɔ nyɛ kita, bɔ nyɛ sɛkɛ bɔ nɔ. Nɔ na wɔje jɛ kɛ. Mɔ ko nyɛ o, nyɛ o ko. Mɔ ko nyɛ. Mɔ ko nyɛ. Nuŋua ja. Kusum ni sa wɔtee ni jaase jɛ nɛɛ kɛ, ni papa kpɛ sɛɛ, ni wɔkɛ nyɛ ba. No nɔŋŋ hewɔ, ɔɔ, ɔɔ. Wɔfee toi. Wɔtee fɛɛ, wɔkɛɛ esa ni lɛɛlɛŋ, esa ni wɔtsɔ biɛ. Wɔfɛɛ wɔnɔ daa wɔshã, ni wɔshã wɔ. Wɔbɛ kɛjɛ biɛ wɔ. Wɔ, sumɔ naa. Asɛrɛ maŋtsɛ wɔ. Ni wɔkɛ aye. Sumɔ naa. Wɔbɛ wɔkɛ. Dabi, mɛni ni ba biɛ ni. Sana tashi. Dabi, Sami, bɔ ni ba Gambo, senior brother. Wa Sami, otsɛ mi, ni mi ba. Sami Gagada. Yao. Yao, yao, yao. Yao. Manye. Oli ye ni ya kwɛ bo. Oli, ashare bo kɛha Facebook ye. Yoo. Akabo. Ŋmɛnɛ ŋmɛ. Ŋmɛnɛ hɔ. Ni ma hɔ, naa ma hɔ. Lɛɛlɛŋ, wɔya afi. Wɔba afi lɛ nɔ, wɔha mɔ fɛɛ mɔ afi. Lɛɛlɛŋ ŋmɛnɛ, wɔkɛ hiɛmɛi onukpai fɛɛ tee yashwa nii. Yɛ shia fɛɛ mli, ni esa, ni wɔshwa nii. Ona, ni wɔkɛɛ wɔshwa nii lɛ, be nɔ ni eshwɛ pɛ ji ŋɔɔmɔ, ekomefeemɔ. Ona, wɔmiibi nyɛ fɛɛ. Oblahii, oblayei, hiɛmɛi, yeimɛi. Namɔ mɔ ewu kpo mli, wɔmiitsɛ nyɛ fɛɛ, afee ekome. Afi nɛɛ, akɛ mɛni abaafee election. Abaafɔ oshiki. Ona, wɔmiikpa nyɛ fɛɛ fai, jeee gidigidi. Nɔ ni bo osumɔɔ, obaadamɔ shi, ni obaafee. Shi ehiaa akɛ okɛ onyɛmi baabe. Ona, wɔmiikpa nyɛ fai, nyɛfea ekome. Ni wɔ fɛɛ wɔye ekome, ejaakɛ Ga shikpɔŋ naa feɔ yɛ, wɔ Ga. Yɔɔ ŋkuni ni esa. Wɔbɛ ni tswa, ni omanye aba.